Türkiye'nin çok partili demokratik hayatı ilk denemede 10 yıl sürecekti. 1950'de iktidara gelen Demokrat Parti, 27 Mayıs 1960'da askerler tarafından devrilecekti. Bir askeri müdahaleyle başlayan 1960'lar, 10 yıl sonra yapılacak diğer darbeye kadar Türkiye tarihinde iz bırakan dönüşümlere sahne olacaktı. On yıllık Demokrat Parti iktidarı 27 Mayıs 1960'da askerler tarafından kesintiye uğratıldıktan sonra Türkiye hareketli bir döneme girdi. Bunların belli başlı köşe noktaları vardı. Bir tanesi kurucu meclis tarafından yaptırılan 61 Anayasası. 1961 Anayasası'nda işçi sınıfına grev hakkı bile yer alıyordu. Toplumsal dönüşümlere açık bir siyasi ortam kısa sürede meyvelerini veriyordu. 1961 yılında Türkiye İşçi Partisi kuruldu. 65 seçimlerinde de 15 milletvekiliyle parlamentoya girdiler. O dönemde emek, işçi sınıfı, devrimci gençlik gibi kavramlar öne çıkıyordu. Bütün bu gelişmelerin ortasında iki önemli yayın organı vardı. Biri Günlük Akşam Gazetesi, diğeri ise Ant Dergisi. Her ikisinin de genç bir yayın yönetmeni vardı, Doğan Özgüden. Müveddet Kadri Özgüden çiftinin ilk çocuğu olan Doğan, demiryolcu bir babanın oğludur. Bu yüzden çocukluğu Anadolu'nun bozkırlarında, tren istasyonlarında geçiyor. Okumak ve öğrenmek konusundaki azmi onu yaşıtlarının birkaç sınıf önüne koyuyor. Doğan Özgüden hep kendinden büyük öğrenciler arasında orta öğrenimini tamamlıyor. Yüksek tahsil yaşı geldiğinde ailece İzmir'dedirler. Özgüden yüksek ticaret öğrencisiyken gazeteciliğe de ilk adımı atıyor. İlk olarak Ege Güneşi, sonra da Sabah Postası Özgüden için Baba Ali yolunun çıkış noktası oluyor. Kısa bir Avrupa macerasından sonra Türkiye İşçi Partisi'nin kuruluş heyecanıyla önce İzmir'e dönecek, sonra da İstanbul'a Akşam Gazetesi'nin gece sekreteri olacaktır. Mücadele ve hayat arkadaşı İnci Tuğsavul'la bu yıllarda tanışıp evlenecektir. Akşam Gazetesi'ne gece sekreteri olarak girdim. 1964 senesiydi, evet. Gece sekreteri olarak çalışmaya başladım. Bir süre sonra oradaki çalışmamda Malik Yolaç herhalde aslında bakandı kendisi, bilmem spor işlerinden sorumlu bakan ama gidip gelirken herhalde benim başarılı bir çalışma yaptığımı öğrenmiş. Tabii bir sürü tanınmış İstanbul gazetecisi isimler dolaşıyor ama Malik Yolaç bana teklif etti. Kaç yaşındaydınız o zaman, onu da söyleyin. Şimdi ben 28 yaşında olmam lazım. Evet. Akşam, Baba Ali'nin önemli gazetelerinden biridir. Ancak gazetenin bir atılıma ihtiyacı vardır. Doğan Özgüden'e gazetenin genel yayın yönetmenliğini nasıl teklif ettiniz ve neden teklif ettiniz? Beğendiğim için tabii verdim. Yani bunları seçerken çocuğun bir kere entelektüel olması şart. Bilgili olması şart. Efendi olması şart ve namuslu olması şart. Doğan Özgüden'de vardı bütün bunlar. Doğan Özgüden Akşam'ın önce gece sekreteri olur, sonra da genel yayın yönetmenliği görevine getirilir. Doğan Özgüden henüz 28 yaşındayken 1964 yılında gazetenin gece sekreterliğinden genel yayın yönetmenliğine terfi etti ve
Babali efsanesi haline gelen Akşam Gazetesi işte bu binada yayınlandı. Ben dedim Malik Bey aynı zamanda sosyalist bir gazeteciyim. Üstelik sosyalist harekette yer alıyorum. Yani sizi rahatsız etmez mi? Yani ben çünkü gazetenin yönetimini bana verdiğiniz zaman ben gazeteyi öyle yönlendireceğim. Gazete çok büyük bir kriz içerisindeydi. Zaten batmak üzere olduğundan falan bahsediliyordu. Orada bak ben müdahale edebilirim. Ben de Ankara'da Akşam Gazetesi'nde çalışıyorum. Malik Yolaç herhalde dedi yakında kendinize başka iş aramanız lazım. Gazete batıyor. O ortamda ben gazetenin sorumluluğunu üstlendim. O 2 yıl, akşamda geçirdiğim 2 yıl benim için çok önemli. Hayatımda çok önemli bir şey. Çünkü Türkiye'nin en eski gazetesi. Yani bana teklif yapılıp da kabul ettiğimde zaten ilk yaptığım iş gazetenin arşivine girdim. Adeta bir ibadethaneye girer gibiydi. Doğan Özgüden'le birlikte Akşam Gazetesi'nin tirajı hızla artıyor. Sadece haberleriyle değil, yazar kadrosuyla da dikkat çeker hale geliyor. İlhami Soysal'ın yanı sıra Çetin Altan ve Aziz Nesin de Akşam'ın ağır topları arasında yer alıyorlar. Ve gazete gerçekten büyük bir ivme kazandı. Sadece ivme kazandı değil, bir yandan Türkiye İşçi Partisi hızla örgütleniyor, seçimler yaklaşıyor, seçime girecek. Biz de Akşam Gazetesi olarak İşçi Partisi'ni destekliyoruz ve Türkiye'de gerçekten bütün alanlarda, kültürel alanlarda, politik alanda, sendikal alanda bir sol yükseliş vardı. Belki de Akşam'ın o zaman diliminin içerisinde olmasından, yani benim katkım mutlaka var ama olaylar çevreyle de ilgili. Muammer abi beni aradı. O zaman da yani İstanbul'da toplam 5 hanım gazeteci ya var ya yok. Bana dedi ki Doğan Özgüden'le seni tanıştıracağım. Yalnız birkaç tane de soru sorar. Onlardan sınıfı geçersen ancak alırlar. Ona göre hani biraz dünyadan haberliysen gel, yoksa gelme dedi. Vietnam Savaşı dönemiydi o. Ve Vietnam Savaşı'nın asıl idare edeni, savaşın onun üstünde olan kişi kim dedi. Şimdi ben kendi hafızama göre Ho Chi Minh'i hatırlıyorum. Birkaç soru daha sordu. Sonra dedi ki tamam seni biz işe alıyoruz dedi ve beni hemen kadroya aldılar. Tabii bu çok mutluluk verici bir şeydi. Yok ailesi değil bu. Akşam'ın patronu Malik Yolaç'ın Çetin Altan'ın transferi konusunda itirazları vardır. Ancak Özgüden ısrar eder. Altan Akşam'a katılır. Özgüden patronla yıldız yazarı arasındaki buzları eritmek için evinde bir yemek düzenler. Siz Çetin Altan konusunda çekinceli davranıyorsunuz. Ama Çetin Altan Akşam Gazetesi'ne 2. defa geliyor. Ve Doğan Özgüden sizleri evinde bir yemekte bir araya getiriyor. Bunu bize anlatır mısınız ayrıntısıyla? Evet, kalktım gittim tabii çağırdığı için. Güzel bir yemek hazırlamışlar. Oturduk yedik, biraz da içtik. Çetin içiyor. Özgüden de fazla içen bir insan değildi. Ondan sonra bir müddet sonra Çetin saçmalamaya başladı. İleri geri konuşmaya başladı. Derken ne yaptık, ne oldu bilmiyorum. Ben dedi seni öldürebilirim filan dedi. Tabancasını çekti. Bir el ateş etti. Kurşun böyle gitti ama ben şakadan bir tabancayla benimle alay ediyor zannettim. Bakmadım bile. Yahu dedi korkmadı ya da bakmadı bile diyor. Şimdi korkmamı beklemiş. Sonra bir ikinci daha ateş etti. Bir duvara baktım 2 tane delik. Ondan sonra icabına yaptım. Ne yaptınız? 2 tokat, elinden de şeyi aldım. Tabancayı da aldım. Biraz da hırpaladım efendim. Ondan sonra da bir ay yalvarttım o tabancayı iade etmek için. Yani öyle şey yapmadım. Bir problem yapmadım. Peki gazeteden atmayı düşünmediniz mi? Hayır, hiç kimseyi düşünmedim ben gazeteden atmayı. Hiç. Ama silah çekmiş adam size. Ne olacak canım, o gün öyle kaçırmış şeyleri, geçirmiş. Yani onun için adam çıkartılmaz ki, ben iyi silah kullanamıyor, kötü silah kullanıyor diye işe almadım ki onu. Onun fikirlerini aldım. O zaman da fikirleri soldu, tutunuyordu. Millet de seviyordu bunu, onun için aldım.
Akşam gazetesi haberleri, röportajları ve dizi yazılarıyla büyük okur kitlelerine ulaşıyordu. 27 Mayıs 1960'ın ardından yaptığı müdahale girişimleri sonucu idam edilen Albay Talat Aydemir'in anıları akşamı uçuracaktı. Biliyorsun 22 Şubat'ın ve 21 Mayıs'ın lideri Albay Talat Aydemir, ihtilalci albay. Talat Aydemir'in oğlu İnci yakından tanıyor çünkü o 21 Mayıs olayları sırasında İnci Ankara'da gazeteci olarak olayları yakından takip etmiş. Talat Aydemir'i iyi tanıyor, ailesini iyi tanıyor. Bir gün Metin Aydemir geldi. Oğlu dedi, babamın dedi hatıraları var dedi. Bunları dedi yayınlatmak istiyoruz ama sizden başkasına güvenmiyoruz. Bütün dedi şeyleri, el notlarını ve konuştuğu kasetleri size verirsem bunu akşamda yayınlar mısınız? Tabii dedim memnuniyetle. Ve bütün malzemeyi verdi. Biz İnci ile aşağı yukarı bir ay falan çalışarak onları yayına hazır hale getirdik. Malik Yolaç'a dedim ki ben bu hatıraları yayınlayacağım ve büyük bir tiraj patlaması yapabilir. Ama çok iyi hazırlayabilmem için benim bir süre gazete dışında kapalı bir yerde çalışmam lazım. Bir hafta 10 gün falan. Epey tiraj kazandık ve sonra o çocuk benim çocuğum oldu. Çok güzel, gazeteyi kapattıktan sonra beraber iş yaptık. Onun söylediğine göre haftada 2-3 tane daire alacak paralar kazanmışız. Öyle bir başarıdır aslında. Yani böyle bir 60 binlerden alıp gazeteyi yani 220 bin liraya taşımak öyle çok kolay bir iş değil. Hele o tarihte. O tarihte. O büyük bir olay bu. Gerçi 220 bin o görmedi. Ondan önce dışlandı Malik Yolaç tarafından. Bu meşhur Talat Aydemir anılarıydı. Onunla beraber o tiraj yakalandı ama o zamanlar için bu tiraj çok büyüktür. Biz darbecinin anılarını hazırlarken bize karşı darbe hazırlandı. Maalesef işte söylediğim gibi benim gazetede belli yerlere getirdiğim arkadaşlardan da o konuda tek kelimeyle ihanet gördük. Şimdi Talat'ın hatıraları yayınlanmaya başladığında gazetenin tirajı 300 bin falan vurmuştu. Doğan Özgüden akşamdan Babali oyunlarıyla ayrılır. Önünde daha önemli bir yayıncılık macerası vardır. Yaşar Kemal, Fethi Naci ile birlikte Türkiye Sol Hareketi'nde bir benzeri daha olmayacak Sosyalist Ant dergisini yayınlamaya başlar. Ant dergisi önce haftalık periyodla yayınlanır. Daha sonra aylık teori dergisine dönüşür. Türkiye işçi sınıfı ve devrimci gençliği için Ant dergisi yol gösterici niteliğiyle parlak bir yayın kariyerine sahip olacaktı. Doğan Özgüden ve İnci Özgüden'in birlikte çıkarttıkları Ant dergisinin yayın hayatına başladığı bu bina yani Tan Matbaası gerçek anlamda bir gazetecilik mabediydi. 1935 ve 45 yılları arasında yayınlanan Tan gazetesinin yazar kadrosuna bakarak bunu anlamak mümkün. Ant dergisinin yayın hayatına başladığı bina basın tarihi açısından son derece önemli bir yere sahiptir. 4 Aralık 1945'te kışkırtılmış gerici üniversite öğrencileri tarafından saldırıya uğrayan Tan gazetesinin merkezidir. Gazetecilik eğitimlerini yurt dışında tamamlamış olan Sabiha ve Zekeriya Sertel çifti tarafından yayınlanan gazete, öfkeli kitle tarafından yağmalanıp baskı makineleri parçalanmıştı. Saldırganlardan hiç kimse yakalanıp yargılanmayacaktı. Sadece gazetenin sahibi ve yöneticileri daha önce yayınlanmış yazıları nedeniyle mahkemeye çıkacaklardı. Doğan Özgüden ve İnci Özgüden
akşamdan sonra yeni yayın maceralarına şimdi içinde bulunduğumuz Tan Matbaası diye geçen Büyük İşhanı'nın 3. katında, yani şimdi benim bulunduğum ve arkamdaki küçük ofiste yayına başladılar. Ant dergisinin mali olanakları daralmaya başlayınca ek gelir imkanı olarak kitap yayıncılığı devreye giriyor. Ant Yayınları bu dönemde peş peşe kitaplar basıyor. Ant dergisinin yayın hayatına başlamasıyla Türkiye İşçi Partisi'nin gelişim süreci arasında sıkı bağlar bulunuyordu. Doğan Özgüden, Ant dergisinin bu binada başlayan macerasını Vatansız Gazeteci kitabında şöyle anlatıyor. Bir gün Yaşar Kemal'den telefon geldi. Bağımsız sosyalist bir dergi çıkartmaktan söz ediyordu. Fethi Naci'ye de haber verdik. Bizim evde toplandık. Bu toplantıdan Ant dergisi çıkacaktır. Biz dedi bir toparlayıcı bir dergi çıkartmak istiyoruz. Beraber hareket edebilir miyiz? Ya dedim, yani toparlayıcı dergi çıkartmak istiyorsunuz da yani partide tasfiyeler yapılıyor bilmem. Ya sen onları unut dedi. Bizim çıkartacağımız dergi toplayıcı bir sosyalist dergi olsun dedi. Ben dedi, o da Merkez Yürütme Kurulu'na seçilmiş. Ondan sonra ben dedi kefilim dedi. Yani parti canibinden destek gelir, şey gelmez. Yaşar'a dedim, ya şimdi tamam da siz böyle bir derginin çıkmasını partiden kovduğunuz 2 kişiye teklif ediyorsunuz. Fethi Naci çünkü çok önemli bir sol düşünür. İşte ben de iyi kötü bir başarılı gazeteciyim. Ya yaparız ama sizi rahatsız edeyim. Yok dedi, kesinlikle etmez dedi. Biz 3'ümüz kurucu olalım. Yaşar, Fethi Naci ve ben 3'ümüz kurucu olduk. Tabii teknik yönetimi İnce'ye ait olmak üzere 1967 başında Ant dergisini sosyalist dergi olarak çıkartmaya başladık. O sırada sosyalist dergi olarak sadece Yön vardı. Doğan Avcıoğlu'nun işçi sınıfının önderliğinde bir sosyalist mücadeleyi seslendirecek bir dergi. İlk defa Ant dergisi o niteliğiyle çıktı. Bu dergi işçi sınıfı öncülüğünü sonuna kadar savundu. Bilhassa bu milli demokratik devrim tezlerinin tartışıldığı bir ortamda çok önemliydi. İkincisi, bu dergide ciddi bir Kemalizm eleştirisi yapıldı. Sınıfsal bir çerçevede yapıldı bu. Hatta Emin Türk Eliçi'nin Kemalist Devrim İdeolojisi adlı bir kitabı da o sıralarda yayınlanmıştı. Bu tartışmalar o dönem Türkiye için son derece önemli. Bugünlerde Kemalizmi eleştirmek kolay ama biz 45 sene öncesinden konuşuyoruz. Bir diğer nokta, halklar meselesinde çok cesur adımlar atıldı. Kürt halkı deniyordu. Yani şimdi kolay değil bu. O zamana kadar hiç yapılmamış bir şeyi yaptık. Neydi yaptığımız şey? İlk defa tekerlere karşı savaş. Vehbi Koç'a şahsen, arkasından orduya karşı mücadele. Ordu hiçbir zaman affetmedi bizim Ant dergisinin. Daha bizim 1. yılda Orgeneral Cemal Tural, Genelkurmay Başkanı'ydı. Çift aylı gizli emirle beni vatan hainliğinden mahkemeye sevk ettirdi. Arkasından işte Ordu Yardımlaşma Kurumu'nun iç yüzünü, OYAK meselesinde ilk defa Türkiye'de belgeli açıklamalar yaptık ve OYAK'ın orduyu kapitalist sınıfa, kapitalist zümreye entegre etmesi projesi olduğunu açıkladık. Bütün bunlar tabii affetmedi. 15-16 Haziran'ı sen iyi biliyorsun. Yani 15-16 Haziran olayları sırasında biz Ant dergisinde sendikacıların ve işçilerin tutuklanması üzerine kapitalistleşen subaylar işçi sınıfını yargılayamaz diye kapak yaptık. Onun üzerine beni 1. Ordu celp ettiler ve 9 subay tarafından sorguya çekildim ben. Anadolu'daki, Türkiye'deki bütün sosyalistlere heyecan veren bir dergiydi. Onları yüreklendiren, şevklendiren bir dergiydi. Tabi bunda da Doğan abinin kaleminin sertliği önemli açıkçası. Doğan abi benim için idoldü. Onu o kadar çok seviyordum ki böylesine onu dinlemek çok hoşuma gidiyordu. Beni sorgulayan subay dedi, niçin dedi foto muhabiri getirdiniz? Çok basit dedim, girdiğim gibi çıkıp çıkmayacağımı tespit etmek için. Ve onun üzerine söyledi, şimdi dedi çıkıyorsunuz dedi ama bir dahaki sefere nasıl çıkacağınız ya da çıkamayacağınız belli olmaz gibi bir tehditte bulundu. Zaten ondan bir sene sonra da biliyorsunuz 12 Mart darbesi oldu.
12 Mart darbesinin ana hedeflerinden biri de bizim Ant dergisiydi. Bir baskın falan oldu. Oradan ayrıldılar. Bu sefer Başmüsahip Sokak'ta bir tanhan vardı. O tanhana gittik. O tanhanın 3. katına gittik. Ben o sırada Maden İş'te basın yayın bürosunda çalışıyordum. Bir gün Doğan abi dedi ki ya bırak artık sen bu işi, gel gazetecilik yap bizle beraber dedi. Ben onun üzerine Ant'ta çalışmaya başladım. Ant dergisi yayınlandığı binanın yeni işletmecileri tarafından sabote edilmeye başlayınca Başmüsahip Sokak, Ant dergisinin son yayın merkezi olacaktı. Ant dergisinin 2. yayın merkezi şimdi başında bulunduğumuz Cağaloğlu'ndaki Başmuhasip Sokağın içinde. Ama o binayı göremiyoruz çünkü artık orası bir otel olmak üzere. 1960'ların sonlarına doğru Türkiye'de devrimci gençlik hareketi üniversitenin dışına taşmıştı. Gelişimin ortasında Ant dergisi yer alıyordu. Dünyadaki devrimci pratikle Türkiye arasında sıcak bağları Ant'ın sayfalarında bulmak mümkün oluyordu. Gerek Ant dergisi gerekse Doğan Özgüden'in devrimci gençlik üzerinde etkisinden söz edersek neler söyleyebiliriz? Haftalık Ant döneminde özellikle 69 ve 70 yılları içerisinde gençlik liderlerine bayağı bir yer verilirdi. Doğan Özgüden dergide bizzat onlarla görüşmeyi çok isterdi. Ama zaten sonra öğrenci hareketi biliyorsun paldır küldür dağılıverdi. Zaten 12 Mart geldi ardından ama orada biraz 69-70 başları çok sıcak bir ilişki vardır. Hep bakarsak dergiye çok sayıda öğrencilerinin görüşlerinin yansıtıldığını görürüz. Devrimci gençlik önderleri Ant dergisi binasında sıklıkla bir araya geliyorlardı. O dönemde hakkında tutuklama kararı olan Deniz Gezmiş imzalı bildiriler Ant'ın kapağında bile yer alabiliyordu. Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nun bildirisini yayınlayan tek yayın organı bizdik. Ayrıca da biz denizlerin çok ilkeli bir savunmasını yaptık. Yani bunlar halk için mücadele eden halk çocuklarıdır diye. Tabii bunlar kolay kolay affedilir şeyler değil o zamanki iktidar için. Denize karşı özel bir sempatisi vardı hep. Yani o THK'nın ilk adam kaçırmasıyla beraber işte Rahmi Bey de falan filan diye girerekten İzmir valisinin oğlu falan diye öyle yayınlarda yani yapıldı. Gençlik önemli bir faktördü Doğan Özgüden için. Yakın tarihe 12 Mart muhtırası adıyla geçen 1971 askeri darbesi sağcı Süleyman Demirel hükümetini indirip var gücüyle solun üzerine yürüyecekti. 70'lere geldiğimiz zaman zor zamanlar geçiyordu tabii onlar için de. Bizim için de TRT'de de çok zor zamanlar geçiyordu. Ben stüdyoda program yapıyordum bir gün. Çıktım işimi bitirdikten sonra bildiriyi duydum. Eyvah dedim, bitti. Ve biz Ant dergisini kendimiz durdurmadık. Ant dergisi sıkı yönetim tarafından yasaklandı, yayın evi basıldı, bizim evimiz basıldı, bütün kitapları, kitap paketlerini kasaturalarla parçaladılar. Generallere göre toplumsal uyanış ekonomik gelişmeyi aşmıştı. Sıkı yönetim ilan edildi. İçinde devrim, emek, İşçi sınıfı, sendika, grev gibi kelimelerin geçtiği bütün metinler için ağır ceza davaları açıldı, işkencehaneler kuruldu. Faşizm işbaşı yapmıştı. Ben TRT'de yoğun çalışıyordum, Gece Akademi'de okuyordum. Onlar da hem Ant dergisini çıkarıyorlardı hem Ant yayınlarını yapıyorlardı, onları yayınlıyorlardı ve de boş zamanlarında duruşmalara, mahkemelere gidiyorlardı sıkça, özellikle de abim. Her gün mahkemedeydim. Elimde bir tane küçük Hermes Bey bir daktilo makinesi vardı. Çoğu zaman çağrılmamı beklerken adliye koridorunda yazıp yazıları gönderiyordum dergiye. Öyle bir ortamdı.
Sultanahmet Adliyesi'ni hep beraber giderdik. Doğan abi yargılanırdı. Biz de orada otururduk, dinlerdik yani. Adliyede, Sultanahmet Adliyesi vardı o zamanlar. Doğan abinin böylece ben avukatlarını falan da tanıdım. Vallahi çok insan yargılandı onda. Çok insan alındı, salındı. Kimisi yataklıktan geldi. Bayağı ciddi isimler de vardı. Çoğu rahmetli oldu zaten. Ama sonuçta 6-7 kişiye ceza verildi. Ant dergisindeki davalar 71 sıkı yönetiminden sonra cezalar olmaya başladı. Onun sonucunda ben 25 yıllık bir ceza yedim. 100 yıllık bir arkada gelen ceza vardı. Ant dergisi ve Özgüdenler de bu karabasandan paylarına düşeni alacaklardı. Dergi bir anda yer altına doğru itilir hale gelmişti. İdare binası ve Özgüdenler'in evi güvenlik kuvvetlerince sık sık basılıyordu. O dönemde biz bir açmazdaydık. Çünkü arama şeyleri çıkıyor, duyuruları çıkıyor bilmem ne. Ya sıkı yönetime teslim olmak zorundaydık, ya illegalde kalmak zorundaydık, ya da yurt dışına çıkıp başka türlü bir mücadele götürmek zorundaydık. İşte konuştuk, ettik, abim durumu anlattı. Yapacak bir şey yoktu tabii. Yazı kurulundaki arkadaşlar dediler ki sen eğer teslim olursan ya da şu veya bu şekilde yakalanırsan, yani işkencede de gidebilirsin, alenen kim vurduya da gidebilirsin. Ama yani şu anda mücadele Avrupa'da yürütülebilir. Çok ilişkin var. Ama yurt dışına çıkmamız İnci ile birlikte gerçekten çok acılı bir süreçti. Aşağı yukarı 10 gün falan o evde burada saklan bilmem ne ve sahte pasaport uydurabilmek gerçekten bir sorundu. Neticede onu başardık ve sahte pasaportlar 11 Mayıs 1971'de bir Lufthansa uçağıyla ülkemizi terk ettik. Doğan ve İnci Özgüden İstanbul'dan Ankara'ya geçtiklerinde haklarında tutuklama kararları çıkmıştı. Artık Türkiye'de dışarıda kalma şansları ortadan kalkmıştı. 11 Mayıs 1971 günü en kısa sürede geri dönmek üzere gidiyorlardı. Almanya, Fransa, İsveç, Belçika arasında sürekli yer değiştirerek devrimci direniş hareketini örgütleyeceklerdi. Evrak hazırlamakta onlar çok beceriklidir, İnci ile Doğan. Kendi pasaportlarını da ilk çıkışlarında yanlış bilmiyorsam kendileri hazırlamışlardı. Hatta kitabında vardır, bana da uzun uzun anlatmıştır. Hiçbir yerde sahteliği anlaşılmıyor ta ki Doğu Almanya'ya geçinceye kadar. Doğu Almanya polisi yutmuyor pasaportu. Ama bir şey de yapmıyor. Hadi gidin Batı'ya geçin, ne yaparsanız yapın diye gönderiyor Doğanları. Daha sonra Doğan ve İnci birlikte yurt dışına çıktılar. Ben Ankara'ya gidişine kadar, otobüse kadar geçirmiştim onu. Yalnız onun neden Belçika'ya gittiğini hatırlamıyorum. Bir şey mi oldu? Mahkeme neticesinde mahkum mu oldu? 300 sene hapis istediler. Aferin, bravo. Yeter 300 sene. Olacak şey mi yani? Ortak çok az yaşadık. Ben 70 yaşındayım. Toplam 5 yıl birlikte yaşamadık bile. Hep o uzaktaydı, ben uzaktaydım. Onun için iletişimimiz kopmadığı zamanlarda, koptuğu da oldu çünkü zaman zaman maalesef çeşitli saçma sapan nedenlerle. İletişimimiz hep sürdü. Ama en önemlisi iletişimin içinde dünyaya bakışımız, bakış açımız, dünyayı kavramamız aynıydı. İnci ve Doğan Özgüden, Nilüfer Apartmanı'nın en üst katındaki dairelerini olduğu gibi bırakarak ayrıldılar. Ertesi gün tekrar Kazancı Yokuşu'ndaki apartmana uğradık. Faruk'la Müfide evde çalışıyorlardı. Bazı kişisel belgelerimizi alıp çeşitli sorunlar üzerine bilgi verdikten sonra evden kesin olarak ayrıldık. Doğan Özgüden hayatını anlattığı Vatansız Gazeteci adlı kitabında söylediği yer işte bu ev. Buradan ayrıldıktan sonra bir daha kesin olarak
Türkiye'ye dönemiyorlar ve bugün itibariyle 2015'te tam 44 yıldır sürgünde yaşıyorlar. Fakat habire bana onların kapıcısından bir süre sonra telefon gelmeye başladı. İşte evle ilgilenin. Polis basıyor her gece bu evi. Özetle işte gittim, durumu gördüm, bilmem ne yaptım. Çünkü çok güzel bir kütüphanesi olan, çok büyük arşivleri olan bir evde olduğu gibi bırakmak zorunda kaldılar. Kıyamadım o evin her dakika tarumar olmasına. Sonra arkadaşları da hangi gerekçelerle bilmiyorum. Onlar da gelmemiş, boş bırakmışlar. Kapılar kırık. Ben önce eve taşındım. Kendi evimize attım ettim. Onların evine taşındım. Biz 2 yıl gerçekten çok dayandık. Ben tercümeler yaptım, bir takım şeylerde inci, bilmem antika şeylerin temizlenmesinde çalıştı, bilmem ne yaptı. Ve sonra 1974'te Enfotürk'ü kurduktan sonra bir kitap yayınına başladık. Ve işte küçük de bir matbaa kurmuştuk. O matbaayla şey yaptık, piyasaya da iş yapmaya başladık. Baskı işleri yapıyoruz, bilmem ne, tercüme işleri yapıyoruz ve öylelikle şey oldu. Türkiye tam anlamıyla bir insan hakları cehennemi haline gelmişti. Özgüdenler bu ortamı Avrupa'ya olduğu gibi yansıtabilmek için kurdukları Info Türk'le düzenli yayınlar yapmaya başladılar. Doğan'ın ve İnci'nin insan ilişkilerindeki üstün yetenekleri kısa zaman içinde Avrupa kamuoyunda Türk meselesinin, o 12 Mart cuntasının çok iyi tanınmasına imkan sağladı. Çok ülkeye gittik, kampanya organize ettik ama kampanyanın büyüğü tabii darbenin 1. yıl dönümünde Demokratik Direniş Örgütü'nü kurmamız oldu. Demokratik Direniş Örgütü adına ilk 12 Mart darbesine karşı bildiri yayınladıktan sonra artık örgütsel bir şeye geçildi ve bu örgütsel yapı gerçekten Türkiye'yi Avrupa Birliği'nde, Avrupa Konseyi'nden arttıracak kadar etkinleşti. Bizim yayınladığımız Türkiye dosyası 400 sayfalık İngilizce bir kitaptı. Bütün işkenceler, adaletsiz yargılamalar, tutuklamalar dolu bir dosyaydı. O dosya dayanağı üzerine Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nden atılması gündeme geldi. Doğum günü kutlaması yapıyorduk. Ant yayınlarının bayrağını Çiğdem Özgüden alacaktır. Abinin başlattığı çizgiyi sıkı yönetim koşullarında sürdürmek hiç de kolay değildir. Çocuk kitapları yapalım dedik. Ant çocukları. İlk Aziz Nesin'in kitabını bastık. 7-8 tane çocuk yayınları yayınladık. Fakat yetmedi. Yani çok iyi satılmadı o kitaplar. Zaten kitabın satıldığı falan bir dönemler değildi. Kitabın herkesin kaçtığı dönemlerdi. O zaman biz başka bir isimle yayın yapalım deyip başka isimle ben devam ettirdim oradan. Yöntem Yayınları. Epeyce kitap bastım. Ona da abimin dostları, arkadaşları, çevirmenler, benim dostlarım hep çok katkıda bulundular sağ olsunlar. Abim de katkıda bulundu çevirileriyle. İnci ve Doğan Özgüden pek çok Avrupa başkentini dolaştıktan sonra Brüksel'de kalıcı olmaya karar verirler. Çünkü burası Avrupa'nın da başkentidir. Avrupa Birliği kurumlarına ulaşmak konusunda avantajları vardır. Özgüdenlerin kurduğu güneş atölyeleri Türkiye dışında Orta Doğu, Afrika ve Latin Amerika'dan gelen göçmenlere dil eğitimi yanında resim, seramik öğretiyordu. İsmini de bu insanların geldikleri ülkeler vermişti. Hepsi güneşi çok olan bölgelerden geliyorlardı. O yapı içerisinde mücadele devam ederken birdenbire ilk şey çıktı. Vatandaşlıktan atma kararları çıktı juntanın. Yurda dön çağrısı arkadan Yurda dön, o zaten yurda dönün arkasından 1-2 hafta geçer geçmez de o karar geliyor. Ve bir süre sonra büyük şey başladı, yeni umutlar başladı. Türkiye'de demokrasiye geçilecek. Turgut Özal başbakan olmuş. O da nasıl demokrasi kahramanı ilan edildi onu da hiç anlamıyorum. Çünkü juntanın bütün şeylerinde başbakan yardımcısı olarak sorumluluğu var. Neyse.
1987 senesiydi galiba. İşte bunlar Avrupa Birliği'ne resmen katılma talebinde bulundular. Biz o sırada oturduk. Yine Enfotürk'ün yayını olarak ben çok kısa bir zamanda 3-4 ayda hazırladım. Türkiye'de militarist demokrasinin kara kitabı diye yine 500 sayfalık falan bir İngilizce kitap, bir basın toplantısı yaptık, onu açıkladık. Bir süre sonra Turgut Özal buraya gelmişti. İşte basın toplantısı yapıyor. Basın toplantısında işte gazeteciler soru soruyor. Çünkü artık Avrupa Birliği'nin bizi hemen alacağından emin. Ben bir soru sordum, dedim ya Türkiye'de insan hakları durumu böyle giderken hakikaten Avrupa Birliği'nin sizi alacağına inanıyor musunuz? Tabii sorular İngilizce sorulduğu için adam beni herhalde Yunanlı gazeteci falan zannetti. Uyutucu bir cevap vermeye çalıştı. İşte Türkiye'de işte her şey bulunuyor serbest falan diye. Onun üzerine İnci söz aldı. İnci tekrar vurguladı. Yani bu şartlar nedir diye, bu şartlarda alınabilir mi? Onun üzerine madam siz hiç Türkiye'de bulundunuz mu dedi. Herhalde onu da yabancı gazeteci zannetti. Onun üzerine İnci ne dedin sen? Hiç Türkiye'ye geldiniz mi dedi. Gelin görün ne olduğunu. Ben dedim ki ben Türkiye'ye gelemiyorum dedim. Sayenizde. Nasıl sayemde dedi. Vatandaşlıktan attırdığınız 200 kişiden biriyim ve ben Türk gazetecisiyim dedim ve kesti basın toplantısı. Evet, ondan sonra böyle suratı allak bullak oldu, basın toplantısı bitmiştir diye sinirli bir şekilde konferans salonunu terk etti. Fakat ondan sonra çok ilginç bir şey, biz vatansızız ya tırnak içerisinde, öyle değil derken konsolosluktan yeniden bir mektup geldi bize, taahhütlü, iadeli taahhütlü. İşte bilmem şu tarihli bilmem neyle kararda Türk vatandaşlığından atılmış bulunuyorsunuz. Türkiye'deki malınıza, mülkünüze, envalinize de el konulmuştur diye. Ya zaten tebliğ edilmiş bu, ilan edilmiş. Daha önce tebligat yapılmış. İkinci defa vatandaşlıktan atılmış olduk. Katmerli vatansız olduk. Türkiye özlemlerini yaptıkları çalışmalarla gideriyorlardı. Türkiye'nin barış, demokrasi, İnsan hakları temelinde çağdaş bir ülke olması için 1960'larda çıktıkları yolda birlikte yürüyorlar. İlk oğlumun doğumuna geldi 77'de. Ondan sonra da annemin hastalığı için geldi ve o sırada annem burada öldü. O da 78'dir o da. O yazdığı Vatansız Gazeteci kitaplarını okudum. Hayran oldum. Edebiyatçı olarak da çok iyi buldum. Ve kaleminin çok kuvvetli olduğunu düşünmeye başladım Doğan abinin açıkçası. O kadar bilmiyordum siyasi yazılar yazarken. İnanılmaz güzel bir lirik anlatım gördüm orada. Keşke bütün bunlar başka türlü olsaydı. O kadar eğitimli, o kadar bilgili, o kadar verebilecek bir insanlar ne yazık ki bizim ülkemizin çok büyük kaybıdır. Kişi taşıdır Doğan Özgü'den Türkiye basın hayatında. Devam edebilseydi Türk basının önemli, çok önemli genel yayın yönetmenlerinden biri olarak hayatı sürdürecekti. Ama ne yazık ki Akşam Gazetesi'nden ayrıldıktan sonra yeniden bir gazeteye gidemediği için, kendi dergisini kurduğu için bir kayıp oldu. Sonra da 71'de de yurt dışına çıkmak zorunda kaldığı için ikinci bir kayıba uğradık. Doğan Özgü'den çok değerli bir gazeteci. Çok beyefendi, efendi. Yani o zamanki solculara yakışmayan bir adam bence. Hani Doğan ve İnci gibi insanlara önümüzdeki dönemlerde belki çok daha fazla ihtiyaç olacak endişesini taşıyorum. Bu yüzden iyi ki varlar, iyi ki yaşıyorlar ve lütfen inatla yaşamaya devam etsinler. Tabii ki bütün ailem ve özellikle ben abime hayrandım ve onu hiç bozmadı yani. Eğer Türk devleti gerçekten demokratik bir profil verecekse, bütün bu insanların özgür bir şekilde ülkelerine dönecekleri bir formülü kabul etmek ve özür dileyerek açıklamak zorunda. Bunun içindir ki bana hep sorulan bir soru var. Türkiye'ye dönmez misin, döner misin? Ben bunun için de diyorum ki ancak
gerçekten Türk devleti bütün sürgüne mahkum ettiği insanlardan özür dileyerek demokratik bir şekilde dönüş yollarını açması gerekir. Doğan Özgüden ve eşi İnci Özgüden ilerlemiş yaşlarına karşın büyük bir dinamizmle çalışmalarına devam ediyorlar. Bir köşeye çekilip emeklilik hayalleri kurmak onlara göre değil. Türkiye'de demokrasinin bir türlü yerli yerine oturmaması da onların bu kararını etkiliyor elbette. Asker, sivil bütün hükümetler vatandaşlık haklarını çiğnedi ama onların içindeki vatan sevgisini hiçbir iktidar söküp alamadı.